Foar Ik bin benijd siket ús panel Kultuer yn Fryslân. Hokker nijsgjirrige musea, foarstellingen, histoaryske gebouwen of aardige rûtes binne der yn ús provinsje te finen? En wat fine ús panelleden derfan? Lydia is yn it deistich libben fotografe. Sjen wêr't se hjoed hinne mei. En trouamtner Lidwien is altyd entûsjast. Soe se it hjoed ek aardich fine? Ik bin hjir yn Ljouwert en ik stean hjir foar de artysteyngang fan de Harmonie. Ha ik altyd al ris kear wêze wold en it sil no gebeure. Wat stiet der allegear op it program? We hebben hier een prachtig project in Leeuwarden, Let's Dance, een Europees project. En daar doen 10 jonge dansmakers aan mee. En aan de voorstelling waar we nu naar gaan kijken, de repetitie, daar doen 36 amateurdansers van 50 jaar en ouder aan mee. Ze werken aan het thema migratie. Ze kijken naar wat beweegt de mens om te vertrekken en ergens heen te gaan. En dat doen ze hier iedere maandagochtend in de grote zaal van de Harmonie. Ik ha even yn de coulissen sjoen en sjochst dy minsken bewege. Ik soe sa meidwaan wolle. Moai, let's go. Zoeken, hè? Zoek. Zoek een plek. Eerst rustig en langzamerhand iets feller. Iets meer actie nu, iets meer actie. Doe maar lopen, hè? Ik wil meer actie zien. Het is te saai. Doe maar. Ren, ren voor je lijf. Emotie, hè? Kijk naar elkaar. Speel! De kerngroep dat binne dânsers, mar ek teatermakers. En de oude 50-plussers, ja, dat binne dy't wol gefoel foar dânsjen ha, dy't ek al wat faker dânse ha, mar der binne guon dy ha noch noait wat dien. Dus om dat byelkoar te krijen, ja, dat is wol even in ding. Dat rint hartstikke moai yn elkoar op. Nou, dat is wol even in ding, hè? Dat je as je as choreograaf dermei beuzich bent, dat je net dy foarop sette, of dy groep of dy, mar dat der in mix komt. Hè? Dus, en troch muzyk en troch emoasje en troch hiel dúdlik te wêzen yn it tema, probearje ik dat by elkoar te krijen. Is it sa dat iderien dûnsje kin? Tuerlik. Sjoch, as we in feestje ha, dûnsje we toch? Sadra iderien muzyk hat, gean je bewege. Of dat echt dans, hè, technysk dûnsjen is, is wat oars. Mar we kinne allegear yn beweging en op muzyk bewege. Dus dat is dûnsje. Dus yn prinsipe kin iderien dûnsje. Dus dy kan je nu niet meer doen. Mear yn elkoar, mear rondje. Mear rondje, ja. Komst derby om hjir oan mei te dwaan? Ik seach de oprop yn, by Keunstwurk en ik wie hielendal net wend om iets mei dûns te dwaan. En dat is, ja, dat is dus je lichem mei je holle. En dat moat hiel krekt. Hè? Ja. En no, dat fûn ik soms bêst wolris wat dreech hear. As it doarpsfeest is, dan leef ik my wol út mei in dûnske. Mar ja, dat is wat oars as dit, want se sei wol alles presys gelyk ha. En dêr binne we no dus mei, yn dat stadium binne we dus no wat, om no dy lêste puntsjes op 'e i, dat we alles wat moai tagelyk dwaan. Hè? Ja. Wannear is it optreden? 31 maart de jûns en 1 april de middeis. En pak Janna! Go, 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 go! Eén, twee, drie, vier, vijf, zes. fûn it sa moai om te sjen hoe't erfaren dûnsers samen mei 50 amateurs, minsken dy't allinnich mar aardichheid ha oan dûnsje, 50-plussers nota bene, hoe't dy mei syn allen dizze foarstelling makke ha. It wie ek noch hiel aktueel, want de fluchtelingeproblematyk kaam hiel dúdlik nei foaren en de eangst dy't derby spilet. It hat in hiele protte yndruk op my makke. Ik fûn it echt geweldich. Ik stean by it Fries Museum en ik gean nei de tentoanstelling Beladen Landschap. Ik ha hielendal gjin idee wat it ynhâldt, dus ik bin hiel benijd. We staan hier in de tentoonstelling Beladen Landschap. Alle landschappen die je ziet, die hebben een soort lading, positief of negatief. En ik ben begonnen met deze tentoonstelling omdat wij in het Fries Museum hebben we ook het Fries Verzetsmuseum. Ja. En toen ik een fotoboek van Hans Citroen, Joodse fotograaf, tegenkwam, dacht ik van dit is het begin van een tentoonstelling die ik met het Verzetsmuseum heel graag wil maken op deze verdieping om de aanwezigheid en het belang van het Verzetsmuseum nog eens een keer te onderstrepen. Hoe werkt dit beeld op jou? Ik krijg een beetje het gevoel alsof het iets met een, ja, een spookhuis of iets met een begraafplaats te maken heeft. Dat, zo komt het op mij over. Een beetje eng, een beetje, ja. Ik vind werken die het moeten hebben van hun titel, vind ik niet per se fantastisch. Dit werk, daar is de titel bijna net zo belangrijk voor als het werk. The Road to Auschwitz heet die. Als je het dan leest, hè, dan is het zo van in één keer, binnen een milliseconde kijk je anders. Ja, Want klopt. iedereen heeft zijn gedachten bij Auschwitz. Ja. En Hannah Collins als kunstenares, die zei juist die herkenning, wat je dan gebeurt, daarvoor heb ik dit werk gemaakt. En om het nog veel beter te laten voelen, staan we hier voor zo'n foto. Zo groot dat je bijna het gevoel hebt dat je die weg op kunt gaan. Ja. En daarmee wordt het niet meer geschiedenis, maar wordt mij gevraagd... Nou, dat is de weg naar Auschwitz. Zeg het maar, welke kant loop je op? Ja. Loop je er naartoe, ga je er vanaf? En dus Ja, dat toch is ook, ja, toch ook weer nieuwsgierigheid. Hè? Wat zit er achter die bocht? Wat komt daar? Ja. Ja. Fred Windels begroef zijn vrouw in zijn achtertuin. Oké. Dat is heftig. Ik denk dat het ongeveer augustus vorig jaar was. Eigenlijk is dit het beladen landschap op de kleinste schaal, gewoon tussen twee mensen. Ja. Je ziet het vers gedolven gras. Zijn vrouw wilde daar graag begraven worden, omdat ze haar hele bestaan eigenlijk was met Ja, die tuin geleefd, bezig. Oké, ja. En dus ze kon zich geen mooiere plek bedenken. Ik vind het dan fantastisch dat zo'n man dit doet en postuum nog zo goed voor zijn vrouw zorgt. Ik zit er als fotograaf, denk ik, wol naar mij een fotografisch eeg en hè, dat ik naar de compositie zag en dat soort dingen. Ja, heel erg indrukwekkend. Dit werk is Sophie Ristelhueber. Wat zij doet, is ze laat geen mensen zien, geen oorlogshandelingen, maar alleen de wonden eigenlijk die de oorlog aan het landschap heeft gegeven. Heel bijzonder. En hier zie ik... Ja, wat is het? Munitiekisten, je zag daar verderop nog wat bomen, maar telkens moet jij als kijker, en in jouw geval geoefend kijker, moet je zelf kijken van wat zie ik nou even. Ja, je kijkt hier naar een bos en het bos is in de Oekraïne en zo nu en dan valt er een kanjer van een boom om, zonder dat je weet waardoor dat is. Voor de film is hij naar één bepaald deel van een bos in de Oekraïne gereisd, omdat dat de plek is waar zijn familie ondergedoken zat in de Tweede Wereldoorlog, terwijl niet iedereen goed is teruggekomen. En je kunt hier op een bankje zitten en je kijkt nu naar een vredig bos. De zon schijnt, de bladeren zijn vers. En dan ineens, Is het beladen? Heel mooi geheel vond ik het. En hele indrukwekkende foto's en schilderijen. Als fotograaf maak ik heel oorwerk, maar dit spreekt me heel erg aan. Hannes, dan heb ik nog één vraag. Wat vind je van mijn klomp? Ja, prachtig mooi, jong. Volgens mij komen ze hier ook bij. Een mooi modeltje. Unyk as krayontsjes. Presys. Nee, moai jong.